Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziyar video wa tuggwá maincólla buli aziyar video wa beci hoile beci zoruri. Aziyar video war maze Amerika, Israel, Iranor dormiyanot maze etodin foijjonto ze lorai gori aiyér, e lorai wat maze houwa manúic moijje ar houwa manúic gail óiye, houwa manúic tuwai no fare. E video gánor maze fottekkán detail bafi hon decot maze houwa houwa manúic gail óiye ar houwa manúic moijje, yiánore añí video gánor maze first to last foijjonto zanai di aiccúm. Onora video gán saibar fúañti fúañti fottekkán báindore video gánore share gori diba, zene itara foijjonto hóbor gánore zaiyóre foóñsit fare. Ziba etodin foijjonto lorai soli aiccé, e lorai ibat maze prai 16 wan foijjonto decot maze manúic moijje ar giya óiye, mani gail óiye. Tóile éçe bútottun ebbe bec manúic moijje de, bec manúic gail óiye de, yián óilde Iran. Iranot maze first Iranot maze manúic moijje de dui doronor gori tara, reporter ókkole, media ókkole zanai aiccé. Iranor torfóttu dabi gori de 3375 zon foijjonto manúic Iranot maze cóhid óiye, en hoiyóre zanaiye. Tóile Israel eddani Amerikar media ókkol de tara niki asé, oinno oinno media ókkole zanadde 7650 zon plus foijjonto manúic Iranot maze moijje, en hoiyóre zanaiye. Tóile Iranot maze total bafe manúic gail óiye de 26,500 foijjonto manúic Iranot maze dheñça óiye, mani gail óiye. Tóile number 2, dui lomborot maze ebbe bec manúic moijje de dec óilde Lebanon. Lebanon hoódde yiánot maze 2196 zon foijjonto manúic moijje re Lebanonot maze. Aró Lebanonot maze gail óiye de manúic óilde 7185 zon foijjonto manúic Lebanonot maze gail óiye. Tin lombor dec, tin lomborot maze óilde Israel. Israelot maze manúic moijje de 41 zon. Israelot maze 41 zon manúic moijje hoódde yián óilde bilkul bul, yián óilde ekdom sóthik no. Israelor maze zetará reporter ókkol asé, reporter itarare sóthik report dito no de, ar bibinno doronor e foijjonto Israelor ekkán sóthik report no aiyé. Itara Israelor torfóttu dabi gorédde, añárar éçe sirif 41 zon foijjonto manúic moijje, en hoiyóre zana giyé. Tóile Israelot maze aró manúic gail óiye de manúic óilde 8356 zon foijjonto manúic Israelot maze gail óiye, en hoiyóre dabi gori aiccé. Tóile Israelot maze gail óiye, moijje, zedún niki report diya era, iín óilde ekdom bul. Israelot maze Irane dabi gorédde, Iranor maze zedún manúic gail óiye, zedún manúic moijje, yáttun bec manúic Israelot maze gail óiye, moijje, en hoiyóre Iranor torfóttu dabi gorér. Tóile aij foijjonto Israelor sóthik ekkán report fa no za. Añára saiyum de ehón sair lomboror dec. Sair lomboror dec óilde Amerika, United States. United States Amerikar torfóttu zanai diya aiccé de, añárattún ziba lorai óiye, e lorai ibat maze 15 zon foijjonto itarar lorair fous ókkol, military, moijje en hoiyóre zanai diya aiccé. Ar gail óiye de 538 zon foijjonto itarar fous ókkol gail óiye en hoiyóre itara report mutabek zanai diye. Tóile yiáno bul. Irane zedin giya maze, Middle East or maze hamla goijje, illa bibinno doronor boat ókkolor maze hamla goijje, éçe ekkán boat ot maze de edún manúic, ekkán base or maze, military base or maze doni edún fous ókkol itarattú luksan óiye. Tóile ziyán Israel eddani United States Amerikattú ziyán itara report diya aiyér, iín óilde ekdom bul, aij foijjonto itara ekkán sóthik report di no aiyé. Kiyólla, mani zedin social media asé, bekkín tarar control ot dótolla. Tóile ehón saiyum de añára fañs lombor. Fañs lomboror dec óilde Irak. Irakot maze total manúic moijje de 108 zon foijjonto manúic mori giyé goi. Aró Irakor maze gail óiye de manúic óilde 357 zon foijjonto manúic Irakor maze gail óiye. Ehón saiyum de añára só lomboror dec. Só lomboror dec óilde Saudi Arob. Saudi Arobot maze manúic moijje de tin zon. Tin zon manúic moijje, ar 29 zon foijjonto manúic gail óiye, en hoiyóre Saudi Arobor midiyar torfóttu zanai diye. Sát lomboror dec óilde Bahrain. Bahrainot mazeyó tin zon manúic mori giyé goi, ar 42 zon foijjonto manúic gail óiye, en hoiyóre zanai. Ehón saiyum de añára ancto nomboror dec. Ancto nomboror dec óilde Omen. Omenot maze manúic moijje de tin zon. Tin zon Omenot maze manúic moijje, ar 15 zon foijjonto manúic Omenot maze gail óiye, en hoiyóre zanai diyé. Ehón saiyum de añára no lomboror dec. No lomboror dec óilde Folostin. Folostinot maze zibá lorai soli aiccé etodin foijjonto, ibát mazé 14 zon foijjonto manúic Folostinor mazé moijjé, ar 15 zon foijjonto manúic Folostinor mazé gáil óiye. Folostinor ziyán niki West Bank hoó, mani fosimor háñsa ziyán niki asé, yíanot mazé iín. Yar baade añára saiyum de ehón 10 nomboror dec óilde UAE, UAE hoóilde Dubai. Dubait mazé manúic moijjé de 13 zon foijjonto, Dubait mazé manúic ekdomli mori giyé goi. Yar baade Dubait mazé manúic gáil óiye de manúic óilde 224 zon foijjonto manúic Dubait mazé gáil óiye. 11 nombor dec óilde Kuwait. Kuwaitot mazé 10 zon foijjonto manúic mori giyé goi. 115 zon foijjonto manúic gáil óiye. Añára ehón saiyum de 12 lombor. 12 lomborot mazé Katar, Katarot mazé e foijjonto manúic uggwá doni cóhid no, 20 zon foijjonto manúic gáil óiye, en hoiyére Kataror torfóttu zanai di aiccé. 13 lomboror dec óilde Siriya. Siriyat mazé uggwá manúic cóhid óiye ar honó manúic gáil no, en hoiyére zanai di aiccé Siriyar torfóttu. Añára ehón saiyum de 14 lomborot mazé Filipins. Filipins iín óilde oinno dec. Tóile oinno decot mazé iín loiyóre, e lorai iín loi honó related nái. Related no táileyo e lorai íbar duara Filipinsor mazéyo duwá manúic cóhid óiye. 15 lomboror dec óilde Frans. Fransor mazé uggwá manúic moijjé ar sáñtto manúic gáil óiye, en hoiyóre Fransor torfóttu dabi goijjé. 16 lomboror mazé Jordan. Jordanot mazé honó manúic aij foijjonto no more, kintu 29 zon foijjonto manúic gáil óiye, en hoiyóre zanai di aiccé. 17 lomborot mazé Azerbaijan. Azerbaijan hoódde dec yíanot mazé aij foijjonto uggwá manúic no more, kintu sairgwá manúic gáil óiye, en hoiyóre Azerbaijanor torfóttu zanai di aiccé. Tóile añára ehón total gorí aiyí, foittókkan decot mazé milai julaiyóre houwá manúic moijjé, houwá manúic gáil óiye, en hoiyóre añára eggúa total gorí aiccí de. Tóile kessú midiya ókkole hoódde 5788 zon foijjonto manúic e foijjonto zibá lorai gorí aiyér, e lorai ibát mazé moijjé, en hoiyóre kessú midiya ókkole hoór. Ar kessú midiya ókkole hoódde 10,063 zon foijjonto manúic moijjé, en hoiyóre zanai di aiccé. Tóile houwá manúic e foijjonto moijjé, en hoiyóre yíano confirm no, kintu kessú midiya ókkole endilla hoór, ar kessú midiya ókkole endilla hoór. Tóile zetará 5788 zon foijjonto manúic moijjé, en hoiyóre ziyán hoi aiyéra, tóile iín óilde Iranor zetará midiya ókkol asé, tará hoi aiyér de. Tóile Israilor, Amerikar torfóttu zun niki midiya ókkol asé, ítara hoódde no, 10,062 zon, 63 zon foijjonto manúic moijjé, en hoiyóre zanai di aiyér tará. Kintu ítara dahádde musolman ókkol bec moijjé endilla. Tóile e foijjonto lorai ibát mazé houwá manúic gáil óiye en hoódde óile, 82,400 foijjonto manúic gáil óiye e foijjonto lorai ibát mazé. Tóile acá gorír aziyar hóbor gán óibode ekdúr. Onorattún next video faito mone hoódde óile añárar Facebook page ore follow gorí di rakó, channel ore subscribe di rakó. Añára onorar muúntu next video t mazé e dec iínot mazé zun niki manúic moijjé iín ki éçe public houwá, force houwá, ar ki ki, yían detail bafe añára onoráre zanai aibólla buli cesta goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.